Je me mets le défi de faire une vidéo toutes les semaines pour montrer que la Haute-Savoie elle n'est pas magnifique que juste en été et printemps, elle est magnifique aussi dans les autres saisons. Donc c'est parti à partir de ce week-end. Voilà la première image du soleil et vous verrez comme il va changer de couleur, comme il va changer de... comment c'est beau dans toutes les saisons, quoi qu'il arrive. On n'aime pas quelque chose juste quand c'est beau, on aime tout le temps et tout le temps quelque chose de bien à voir.